Selamat pagi, nama berita semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 11 pagi begulai enggau aku Marzela Sigai kita terus ngagai isi berita. Perintah Sarawak enggau Petroleum Nasional Berhad Petronas deka nyain sempekat bekaul mutarka komersial maya hari Satu tu ila. Nitihka Chairman Komiti Aum Negeri Datuk Amar Asfia Awang Nassar, kededua raban nya udah setuju ba semua penetap ke udah ditetapka. Penerang ke silik sentang sempekat nya deka dipadah pengudah disain. Sempekat nya deka disain Sekretari Perintah Negeri Datuk Amar Jaul Samion ngarika Perintah Sarawak lalu Petronas deka diarika chairman nya Tan Sri Nizam Salleh. Ba pengawa nyain tu deka diatur di Kuala Lumpur lalu dikemataka Kepala Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg enggau Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin. Wang Turu Pengereja Pengawa KWSP maya hari Tiga madahka sentang kriteria sereta penerang i-Sinar. Peminta nya dibuka ngagai 8 juta iku pemayar ke patut minta. Taja piak semina dua kategori aja ke ulih ngaduka peminta. Pengarang berita TVS bisi nanya sekeda penemu ari mensia mayuh lalu bisi ke nyukung enggau bisi minta KWSP beratika baru syarat ke udah ditetapka. Sida ke nyukung madahka i-Sinar ulih mantu orang ke tekeruga tebal agi ari sukut penatai pemisi kemaya hari tu. Jadi pada pendapat saya apabila kerajaan telah mengumumkan pembukaan akaun i-Sinar KWSP ini, ia telah memberi sinar harapan kepada golongan-golongan yang terjejas untuk memohon wang mereka daripada KWSP. Ini akan memberi peluang kepada mereka untuk memulakan kehidupan yang lebih baik berbanding selama ini. Berebak enggau nya, bisi sekeda rayat madahka KWSP mesti beratika baru syarat sereta ngambi kira mayuh macham pekara bukai. So harap pihak KWSP dapat mengolah semula syarat-syarat yang akan dikemukakan untuk win-win situation, untuk memudahkan rakyat dan juga memudahkan golongan KWSP. Contohnya kita, terutama kita golongan Sarawak ni, kebanyakan kita adalah golongan daripada pedalaman. Macam mana mereka perlu ke kawasan, ke ibu pejabat KWSP, sedangkan mereka perlukan perjalanan yang jauh untuk turun ke ibu pejabat KWSP untuk semata-mata mengaktifkan i-account sahaja. Kalau i-account tak aktif, dia orang tak dapat. Sebab kalau dia orang mohon tu, so bermaksud dia orang memang betul-betul dalam kesusahan. So semoga pihak kerajaan mendengar rintihan rakyat kita ni. So sekarang kan musim COVID, duit memang diperlukan. Kalau tak ada duit tu tak boleh jalan, semua benda tak boleh bergerak. Ungkup pemayar ke deka minta i-Sinar ba baru kategori 1, peminta mesti dadu ke berengkah 21 Disember tu. Seraya ungkup kategori 2, peminta mesti dadu ke berengkah 11 Januari 2021. Kedua-dua pemintanya semina ulih diadu ke secara dalam tali arus dengan isinar dot k w s p dot g o v dot my. Agensi bukai ngau komuniti sekolah diperansang ngau diri dalam program komunikasi pelajar ngau pemerhati hati Mensia Mayu SEPA. Ku Direktor Kampung Sarawak Datuk Hamden Mohamad madah komuniti sekolah oleh ngau diri dalam program SEPA tebal lagi ungkup projek in situ. Ia madahkan dengan pengawak matau semua projek ke udah digagak ukai semina diguna sekolah bukai aja. Tang ulih diguna mayu bengkai agensi perintah, pribit ngau gerempung ukai di kuasa perintah NGO serta kanan nur ke bersemak ngaunya. Terang ia nya ulih numbuh ke kampung dalam negeri atau ke urban forest bak kandang endur negeri. Tu seririh ngau vision serta mission JHS bak pengawak pengatur ngau ngemansang ke hasil kampung ungkup pengawak ngalau atau ke malar ke rampak menua. Ia masuk ke jakutnya bak pengerami nyerah ke Panggau Terbuka College Dato' Patinggi Abang Haji Abdillah Maya Ari 4. Kelimparinya, ia madah lagi, pengawak ngemanah ke tikas Panggau College-nya megak udah dipejalai ke pegawai ngau pengerja pengawak upis. Tebal lagi, ari bagian kampung sosial ngau upis kampung kandang menua Lunduk. Ia madah semua kerja tu udah nguna ungkup perintah negeri sepenyampau 24,000 ringgit dikena meli perengka berumah ngau sua perengka baka scaffolding. Pihak megak kerja ngemanah ke Panggau Terbukanya kami timpuh 3 minggu berengkah 9 November ngau tembuk maya 27 November ke udah. Kes rabies di Sarawak nambah ngagai 8 kes naka taun tu. Tu pengudah bisi dua kes baru rabies diripotka, siti ari kes nya nabanka nyawa. Ko Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah, kes pemati ngaul siku lelaki ti berumur 58 taun maya 25 November ti dikamatka Institut Pansik Perubat IMR kena rabies meningoencephalitis 4 hari pengudah iya dipindahka ngagai Sepital Besai Sarawak ari Sepital Lundu. Laki tu inya kes ke-8 udah dipasuk ke Sepital Lundu maya 19 November pengudah madahka diri pedis rekung enggau tusah deka makai enggau ngirup ai. Kelimpah ari nya, iya mega bisi tabin enggau lemi tubuh pengelama 3 hari sebedau dipindahka ngagai HUS maya sakit iya majak balat. Kes ketujuh nya ngaul siku nembiak mit lelaki ti berumur 3 taun ti diketup ukui sepiak rumah ba mua iya maya nyelamatka mayau ini iya ti diserang ukui nya kena 2 November nyen tadi. Penambah kes tu mega nyadika penyampau semua kes rabies di Sarawak manggai ngagai 30 kes enggau 38 kes pemati kenyau kes rabies ditukuka di Sarawak maya 31 Julai 2017. Betemu baru. Projek Perambu Selapat Bah RTB Sibu mungkur 5 fasa digaga begunaka ungkus penyampau 675.7 juta ringgit. Ko Sapit Menteri Rampa Menua enggau Ai Datuk Dr. Ahmad Masrizam Muhammad madah, RTB Sibu fasa 1 enggau 2 udah tembu digaga. Seraya RTB Sibu fasa 3 agi berenggat dipejalaika lalu diatu manggai 32% naka 25 November ke udah. Projek Tebatan Banjir Sibu bagi fasa 4 ini memang dibiayai oleh Kerajaan Persekutuan tetapi dengan kerjasama Kerajaan Negeri. Kerajaan Negeri Sarawak memang telah memperuntukkan sebanyak 120 juta ringgit dalam RMK ke-12 untuk pelaksanaan RTB Sibu fasa 4 ini. Peruntukan ini disegerakan kerana terdapat keperluan mendesak dalam menangani masalah banjir buruk yang kerap berlaku di kawasan berkenaan. RTB Sibu fasa 4 enggau 5 Opis Menteri dengan Opis Parit enggau Entali Ai JPS minta ungkup ba baruh RMK 12. Enti semak dikemendarka, projeknya deka dipejalaika secara tinda terbuka enggau ungkus 395 juta ringgit. Ungkup belanja 11 Opis Menteri dikemendarka ba rengat komiti maya hari 5 Aum Dewan Rakyat sepengudah dipejuraika nengah proses undi secara sadar majoriti atau ke belah bagian. Tu berindik ari agih belanja 2021 udah dikemendarka ba rengat pelasar. Bisi Kaban Parlimen madahka perkaranya mandang ke pemenang 11-0 ungkup Perintah Perikatan Nasional sepengudah agih belanja 2021, 11 Opis Menteri ti udah dipejuraika minggu tu dikemendarka ba renggat komiti. Berbangunnya 4 harinya nengah undi. Mepun hari 1 minggu tu tadi ungkup Opis Menteri Besai JPM enggau Opis Menteri Perkara Wang dikemendarka sepengudah undi mantai ke 105 ikut Kaban Parlimen nyukung, 95 ikut ndak nyukung enggau 20 ikut ndak datai ba pengawal undi JPM. Entudi kenya ungkup Opis Menteri Perkara Wang dikemendarka enggau boleh sukung 106 ikut Kaban Parlimen, 95 ikut ndak nyukung enggau 19 ikut ndak datai. 7 Opis Menteri ianya Opis Menteri Luar, Penyerakup Menua, Pengawak Bertanam Betupi enggau Industri Pemakai, Pemansang Menua Pesisir, Kuasa enggau Pengeraja Asal, Pengawal Dagang Dalam Negeri enggau Perkara Berbelika Barang serta Pemansang Orang Dagang enggau Koperasi dikemendarka enggau undi sadar majoriti. Ungkup agih belanja 11 Opis Menteri disadang dipejuraika ngambi nerima pemendar ba renggat komiti ba aum minggu baru. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin meri jamin dekat nambah ke tikas bantu Opis Pengintu Pengelantang Raban Bangsa JKM ngagai RM1,000 sebulan. Lalu bantu ninting bulan tu dekat dipejalai ke ngau lengkas. Koya nyadi perintah ti siru kerayat, ia dekat nentuka rabannya bisi hak ngau peluang ke sama belak dalam nerus ke penghidup baka komuniti ke bukai. Kena Ogos nyen tadi, Muhyiddin diriput ke dekat ngenatai ke motion dekat nambah ke bantu ninting bulannya, lalu pengawal bantu rabannya yang kaum B40, ianya aspiration Perintah Besai Perikatan Nasional PN ba baruh pegaya. Nita kerikut JKM, penyampau AKU ke berregister di Malaysia naka ke dia tu, ianya bisi 581,265 ikut. Lalu yang ngarap kimpin register rabannya cakah di pejalai ke, kena nentu ke nadai siko tinggal serta ndak diberi perhati. Nakak tu dulu berita kitai pagi tu, berita Iban sehari tu lagi ulih dipedak kitai pukul 4 lemai ngau 7 malam. Aku Marzela Sigai madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.